Mai bulu ui fale alupo. Mai bulu ui fale anigi. Mai bulu ui alipata. Mai bulu ui Talofa Samoa. Le Talofa Samoa. Le 2AB. May sofika, eva may la musika. Yeah, liba fast food mo, best. Le polka la melo ofisio komisio ngā ruenga de malo. Talofa ma le lau fufonga fia. O le sini au tuon whaale leo o nanga ina ia vave ma ato tonon whaatinonga. Ma ia whaia ma le lau fufonga fia. Ia whaataua ina le whaale leo o nanga lau tele. Ma ia wha malo sianga tau sile tangata whainga ruenga upa le malo. Ai maise teime tau tuai mo le malu o le atunu. Ia mata ata ma wha alo. Ia whaataua ina foifina ngalo whaalia. Ale ma malu le atunu. E alai pepa fisili ma le ngaru e whaatasi ai. Ma le malu lau tele. O le nau ta inga. Ina e tuina atu se au nanga ma le lau fufonga fia ma le wha maoni e wha mangia ina ai so se tasi o le manu le atunu ilona vave ma le lei ato otoa ma o nei swinga uma e a matamai ia oe wha ma ite swinga le lei Talofa ma le lau fufonga fia. Tabelo tine vaenga le taia o le ua ahatonu le itu lai ono I le tautumala unanga si fongo Samoa tu ipili nei taia fou ya taia o tutoa taia o manino le ua tātou waulia I le alofa malanga le leo le tātou tapa au sili o le langi wha maalo le soifo maua wha maalo le langi e mama ya vi ia le tua le ho tātou toe ia I lunga o pe amangan ngalo le ea ia e ala le tautumala unanga le si fongo Samoa lu api I le nei taia fou asonga fua le nei asolona lima o le masina lona lima ia I le nei to sanga lua afe lua sfulma lima a Talofa atua I le sofa man malo ia suke resultat poklame Talofa lava Samoa ia mai le peninsula e mulu nei I le mamalue ma le pa iae o se tātou o tunuu mai lava I o dao te tele se ia pa I o nei u a Talofa atu fo le whafonga tāpoi mai nei tātou pa anga ia tumoto le Pasifika ia a mai se foi Amerika Samoa I tāpenanga o le nei sa patipa I o le li ia te utau ma lor soi fomaruia ia anga nei le li tāpena pena lo fina ngalo ia awale uluatu ia I whainga taulanga ma tāpua inga o le nei a sālanga o mātou le o whaisin televave te isi lama ia a Talofa atu foi toke lau Talofa ni malo lau soi fomaruia mai se le loa nei tātou paanga ia nei tātou tangata lo lalang papa au so staffa fia o le nei ke lope ia fea le atunu o lo iai po le ua tai au po le ua vave au o le ua wauli ia fa solo fo I le afiafi po manawa ngā luenga a Talofa atu le tātou po lawe Talofa lava Samoa ma lo le soifo maua ma lo le langi mama ia ia le atua ma mori mailo to soifo fua ia ma le mātou wola e le manatu ia sa manuia whainga malolonga na whai unga le maiaso por na weekend ua tuana I atu ia mai se foi o le tātou sauni ngā loto e pe o na iali to tele ia I le aso nafi ia le o tātou toi ala whai mai le nei tai au ia o tātou porokalama masani ma le tātou awiwi masani o le tātou porokalame Talofa lava Samoa le o tātou iai ia ma le wha moe tale fitu a o le tale fitu o le toi kua tale fitu na tui dātu le reportu le tala tau lea ua tau li maina ia I le taimi nei le tātou fisa tātou tala le tau ia mo sa mo matoke lau tale fitu o le lua I wha salabanatu tātou talafau e tarina stop 10 le awhale I tu le fitu se pa ia tala valu ia o na toi maua lea o le whaasalawidato tātou talafau ia ma whaanga solo toi le tātou a talanoanga ia tala fo le tātou leina ma olo wa vanoa ia I sau noanga whaatalofa e le nei tai ao ma manu ma pa ia nei tātou paanga ia staimi fo i ona se mai le fionga ia vaai ia ma te vavalua atu o te ai uli lava ia I whaiva matiu te pe ona iai le nei tāo le asungafua a si vaenga sia ua a matalia ngā ruenga matiu te nei tai ao ma lo le usu ma lo lava le soifo maruia ia whaatalofa atua I le sunga e whaafitai a mosa lea ua tomua mai ia I le tātou lau le nei tai ao ia manuia whaiva le nei aso
lo faanga na mai Melbourne Australia anga le fo ile atu e lau sunga whaaftai ia malmamalu se tau ainga manuia tele ia ngā luenga matiu te pe ona iai ia le nei vaenga o le tai au ia ole na fai ona la fo mai lau whaafeirei ma lau whaatalofa ia ilunga le tātou 2AP Facebook page ia po le tātou 2AP YouTube channel ia le nalo ia tātou whaasalau gan dei tai ia talofa le toto nunga leina soifua manguia malangi mamai lau fionga. Malo le soifua sopo. Malo fo i lau supo i lau sunga mau malo nei tai au. Ia le li ni tai au. Wangi lau ponga. Pong kalai ol moka. Wa por ngi yaso. Ya, e kako ke avela vel fa mua mal fa kai kako kapa au dilang. Ong olang kausinga malanga pui ngalo ko soifua maso ma ko gola. Ia o whakalo pa masangi lava. Ngō kua whakea nainga. Kongu sa makongu. Ia ua le whangongo mangu i le aso i le kai au. Awangi angang se kere mo ia malongo whinga ngalo. Kalo whakufo i kupu makamali. Kamam ki ngā makukua. Le ngā kapo i leo uso makua whawhingi au whangau. Ia le ngā kapo i leo. Ngō mawhaanga masangi. Ia pia lava se kapa. Prengei a kungu. O le lalolangi o maua mai e le kako wala leo. Pakalo wha, mau malo rei kai au vi ia le kua. Ya, me siri whakai o le maua. Ya, o ngā lawa e, sang fia la o fionga. Ia walongo longo puia li o le kako wakungu. Ngei poi vaenga le aso. Ola stala mai tai au mau malo ina tato pitonu. Ya, o le alawa e. Le mea uma le alofa ma le anga le o le kua. Ia, maru le kai au. Ia, le aise mea o papole ngai. Ia, o le alofa ai o le kua e le paikikia. Ia oe. Ia le afoi ki makamaka. Ia ngā foi e. Waki le maru o i ngā le ngai kua o lo e le poku pasala lau. Le angi mai o le maru ngo karingal. Ole vaenga mana ia le o sa utilitilo le tai awa mau malo. Ole to tele o ila to le faila to exercise le tai au. Au fa pia sol. Angale ai le ki o man kiwi. Wo follow i ko vaenga la. Awa. Awa ke lo langa ke le masan. Ke uma pe valo au. Ia ngā koe whaonga e malo le akungu le mau koe le soifua malo loi ka. Oi. Fato ole ata manai le na. Ole manai le na ole o se vaenga na le asa mai tawina le tai au nei. Ia ila o se vali mai fo le tato ofisa. To telo ila to e iai male au matutua. Ole anse. Ngā ka peo te nganga si o kako malo i lungo karingan. Ia wā foi sa valinga. Ngai ki ngā makama o lo maua le malusi. Wha malusi e fui o la koua ao mo la kou kingu. Ile aso. Ia o le au ngā ngai kari ngalu ngai au kafore. O le au walkele. Pe ngā solo ele malu le apungu. E pe ngā solo e al malu le apungu ma. Ma ngā hoi ngai ke ia le se o le akole. Ke ia le kapa fuo le mo e rol pe ke ngai malvivesi. Ia, ai le ole winga ngar kai au mafia ki pamarusi. Ali. Oi. For il tato man lautia ole happy and enjoy. Yeah, I know. You know and you know. Ola le malu tai au mawalo. Wa ye le suia la varki yaso. Ale lauki. Ora boli pe mo ngalo. Na ia. Ia ma pai lola io pe au le ko la uma ia ngi kai au le malu. Ya,pai foi ngai fia kongo le pa. Ya la ngelo. Ya la koma Komingo. Ela e au mili ma komingo fa kari foi la io le fia. Fa pa o Pum fa pa o ka ko. Alo va tailo sunga mo malo. Tai tele la va mai o le va sili va senga nei so fo ya le me le fa yo le mea o nga mo ai. Ngalo sili a le nga saul mai ka inga ma masukala ma fa ilongo
O suenga so le ai ma se me nga o mai so. Sei sau maui ia fa o pe ia lo fa nonga a. O fai me fa pik. E fa yo lo que la ka ku ia o mai o e vai le pasari ia le. O yo langa ave. Ave nga ko ma teksa o me alo fama. Sole. Ia se tau no mai le ofisa o fai bluetooth fa tu ia se si vaenga ia oi. Yo so ia se e malanga fo oi. Ia so wari wai kiki ia na mai lo se oso. Talo ka ko tai tele yoi. Mo ko ka avel ka. Tai tele lava mau ia. Ia nge ia so mo pupuang. Ka pu ia pe fai vo se ka ko office. A mesi se ka ko ala le nga ko e va ka ku ia. Ia ke ngi kia nga fa vera mangila. Yo ia re na kai leo. Como kia nga o mai o luo o lima. Yo papa nga umalama e nga sa ngu ko ki nge ko ke akule. Le pasia angom. Ia, malo fa tai. Yo fa tai tele malo bolo sa wa dia telefo fanga mga wenga nei tai a nga lele. Ia fa penga ko. Tai lava. Ia, soi foi ia. Le o to mo le sa ia o le sunga ia malo nei vai ngole tai au. Ya tulanga fo e pe ona il tato fa fila il tato fa talo fa masani ele mamalo mat pa ia stato tu ai ele mananto landato se mai ya o le tato report le talo tau se fa te atu ya wale le lava fa ta ti o fo anga wa e si la fia pe lan wa ai pe fa pe il tato talo tau ele amatanga le nei fo ia sung fua. O whamatalanga winga lono wa lo tau numero tolu mo lau whanua o Samoa ia le ana whamawina e le ofisa le ai tau ben sula mo nei tali tu le lima e le vavea o le aso le aso fua so lima me lua afe lua lima whamalisia whautuanga ti munga mafa o peawa mafa le ea o lo o whaatupula ia i sae Australia ma lo so soania una ia mai winga malu ma matutu o savili o le toa aloa savili mai sau te sae ai betai. O fitai ingo savili ma timunga o le Pasifika i saute e whaamwe moe a fia i Samoa i se taimi o le so anga iatu le poa nā nei. Ma au maia winga lolo wao le tau. O peama mawhale ea e yailwa ai mamao e ono au maia savili wha solo ina male losi wha pia winga so wā ma le ngā lua o le ngā taifale e lata i le whai unga o le nei vai yaso. Ai mo le solo maia fa solo na awa ma timo to ulwa va solo ai ma e mamafa ni su taimi o lea e a fuaid fa mal si pe o fautuanga o timunga mamafa mo lau fanua uma o Samoa. A fianga e ono alia e mai ai e timunga ma e mamafa ni su taimi pua wa mas se a wale no fanga mawalunga ma e lolo vai no fanga i tafa te faala e fa tau savili i taimi o timunga. O lo valo ia lo fisa va ai tau tali tu la lima le fiafia le so o le a mawai se fa matalanga winga lo wa le tau fa maunga lo na fa mo lau fanua o Samoa. Here's a public severe weather information number 3 for our Samoa issued by the Samoa Met Division at 5 o'clock on this Monday early morning today the 5th of May 2025. Heavy rain advisory is now valid. An intensified high-pressure system to the east of Australia generates a cool and dry southeast wind flow, which maintains severe spells and isolated showers for the islands. Meanwhile, the South Pacific convergence zone, anticipated to season over the group, is anticipated to bring about weather conditions later today into tonight, and the high-pressure system is expected to generate fresh to strong winds later in the week, thus generating southeasterly swells towards the end of the week. But for today, anticipate conditions to become cloudy with isolated showers and periods of moderate force, and thus holds the heavy rain advisory in place for all land areas of Samoa. Potential impacts for Samoa: periods of heavy downwards with poor visibility, fog and slippery roads over mountain passes and ranges, pulling near roadsides and waterways, expect gusty periods during rain,
And our next severe weather information will be issued at 5 o'clock this Monday afternoon. E alena, ole au te lenga lena, le ribotu le talatau ea mo i tātou. E le neifo i la vaenga o le tai au e peo na tuina mai. Ea e le ofisa le va ai tālu tali itu le lima. Ea i le tai au nei. Ai o le tala ni le tau wha mawina mo vaenga umo le atunu le afa le lima i le vave au le so. O winga le tau o au o savili le toa loa le ufti e pia Samoa pitai. O se vaenga whetai ingo savili matimunga i mātū o loanga i mālia mai. Whaata siai maa o matimu e a fia i Samoa i nisi o taimi. Hautuanga la buta inga lo wha maalu sia mo lau whanua uma o Samoa. Mo upolo mana mutali salafai mo le so e whaasolo ina awa matimu to ulwa vāsuluai ma e whionolo le mafa ai popo i nisi o vaenga. O le aso tai au o atu le aso lulu o le ata api suluai timunga ma e mamafa i nisi o taimi. Talantamanga te whalo le atu do uwinga le tau o au savili toa aloa savili mai sau te sae alo a fia pia o ngā Sami o Samoa. Vainga nenga te whale ma o ngā Sami i mātū a la savili ma matangi mo le so e angile toa aloa savili mai sau te sae e lua swulu tolu swulu kilometer le itu la o ngā lue tasi ma le afa mita i le 2 mita le maua lunga. Mo ngā te whale o ngā Sami i saute, mo le so la vaia i a la savili ma matangi, e angile toa aloa savili mai saute sae, e lua swulu tolu swulu kilometer le itu la, o ngā lue tasi ma le afa mita i le 2 mita le maua lunga. Here's our morning daily forecast for us Samoa. Situation in southeasterly wind flow remains prevalently over Samoa. Meanwhile, a converted zone to the north slowly move within the vicinity with associated clouds and showers affecting the group at times. Valid warnings and advisories is enforced for all land areas of Samoa. For both the Polo and Hawaii for today, becoming cloudy with isolated showers and brief moderate force in some areas. And for tomorrow till Wednesday, scattered showers with possible heavy force. And here's our morning marine forecast. A situation in southeasterly wind flow continues to affect Samoa's marine waters. For the northern marine and coastal waters for today and tomorrow, wind direction southeasterly winds south 20 to 30 kilometers per hour. Waves are 1.5 and 1.5 meters to 2 meters. And for the southern marine waters, for today and tomorrow, southeasterly winds south 20 to 30 kilometers per hour. Waves are 1.5 to 2 meters. Ang talingan ng talatang multato tunu Samoa ni vaenga le tayao. Ya e pe ona fa mawina mai le official va itang ben sula mo nei tan lima male afali tula elima ile vaveao o le so. Talo vanito ke lang malu lawal soi fo man wial mai ismalo fa fonga o le report le nail talo tamo o to le nei tayao ya le fo ina tapeina ele official va itau ile tale ono le tao nei. O winga le tau o se vaenga peama maul e fa te si mau matimu o lo a fia pia le atu tu lau. Angel tamu te lau fa muta mai le waluanga le boa taiao e timunga ma e mawhani su taimi fa pia nai wila ma whaint tili fe lolon malo se sawili mai sai o le sami sisi pa inga yono tuatu o le ayai timunga fa pia nai wila ma whaint tili. O le isi talo tau le atu ina bai mo toke lau to e luas fulu minuta tal fa e le afia finei. Talavani, and good morning once again to Kalau. Here's your morning forecast for you, and this is recorded at 6 o'clock on this Monday early morning. Situation in trough of low pressure with associated clouds and showers continues to affect Tokelau. Focus a minute tomorrow for Tokelau. Occasional showers, heavy at times and isolated thunderstorms, moderate easterly winds, moderate seas, and for further over Tokelau, some showers and isolated thunderstorms. And your next update will be issued at 20 more minutes to 4 o'clock on this Monday afternoon.
Ea, na ua whaafonga le tātua tunu, ua mai se le whaafonga mai se tātua tu mō tutua o yo toke lau i le reporti lanta mai le nau, tala tau mō o tau ma mātou, ia, e pei o na whaamawina mai le official va i tau ben sulamunu nei, e le nei fo i tae ao o le asung fua. Ea le na, e iai taimi e balasi nei ti munga, o le au ngā le nau tu i dātu tātua tala tau i te silo fiai, ia, po a fōlinga le tau a oa, ia anga ma le lanu o le tau ia e pe ona ia le ia so o tātou ia e pe e o solo lo makua i fafo mo le faito al fale ki kilo fa pe fa ba ia ai awale ven kanga me i fafo ki mu le aso e pe o le watilia le te tai ona se ia le watilia ma le taimi le ana i matua e o le taimi a wale ai se wati ia o le ifo se telefoni e lo ai taimi ia e nga kilo kwar ko inga i fafo fa mai ia kope me fai ai oi e fai le sako le fio e va vi foi le po e le tai na o le malama ia o le nei tu pulanga wa ia taimi le nei ai se mal tanto taimi le 8 minuti le turn tale o le itula e fitul nei tai ao ia tato se mai vai foi o tato por clave Talofa Samoa ia e sina tato fa fi fianga tato se malo le e le wai fa sala tato telefo o le nei tai ao malama mai le tai ao ia ua na ngona ai le malosi fou i le nei tai ao
Tamaluan tine vangal taya le o taton le tu le fitu smile fa fonga ile lua I fa sala wina to tato tala phone le taya mai le sunga ma fa vai. Whaafafonga I Talofa le tu eiki I lunga o anala leo 5 wha o amo, wha mo tasi o fitu tesi male wha, iwa tasi tesi male tasi, male wha mo iwa lua tesi male tasi. Malunga o le sino mai ngoa iai I lunga o le tu eiki Facebook page, pale ala ata le malo le TV iwa, le si whafonga o Samoa, le tu eiki. Talofa lava o tātou talafou. Talu lava o na iaile vai tā ele le afio anga o sa taua. O lea whaatu atu la I maini suinga le leima mātango fio le awala savali e anga ile vai tā ele o le afio anga. O le poloketi ati na e mo le manui o tanga talau tele le miliona. Na mawhai e una whaatino le suinga le vai tā ele. E bei o na mo le mawina le malo ila nasia singa. Na sauno le sui le afio anga o sa taua. Yawa ae lua a vii. E tā ua tele le nei wha maiti le malo. Ia, ma kau ke mori mawaku ngai kai au. Ia nganga o whaskai. E loa ua sila fia uma fo I ngai vai. Pongor ka kua kungu. Kere fo I kalaanga o ngai ngu. I maua mai le. Vai le ngai o ka ua le vai muli o tau sala. Ia, lea la ua pe ua mai ka waku I le. Ngaruenga whakinga o le sku mai o le. So soangi ar ka kou malo. Ia ua makua makango fia ai, mawha makango fia le. Vai o ngei. Ua mori mau foi yaka ua ave aku I fafo ia o whaafikai mai ia halo makama whaangau ar ngengu. A kong foi o se kaimi ia ngau mai. Ia mori mau winga whaakasi le ka ua o le ngei polo keki. O le whaakingo inga leo fuafuanga ar ka komaro. Ia ua maua ingei fiso swak. Ua ke iroa ngei vai. Ia ngale ingei me alofa. Ia kan kongwe e le whaapere makango fie male le lei. Ele tasi se ati na ele afio anga ua mawhai na manui ai, talo o na whaatino le poloketi le malo o le miliona. Ua momoli wha mai se ngali matanga luengo tina matama itai ati na e afio anga maanga feso tai a inga, o lo ono nofo wha avauvawi le mau waio ni soifua, se toa lua I vai aso utua nai, o se tama itai e tolus futasi tau sanga le matua, ma se teine titi, e se fulu wha tau sanga, e iaia a fianga tu mau le soifua. O nei wha alavelave mtautia wha momoiloto, wa a fiai le atunu atoa, ma ua toe wha manatu mai ai la tātou matafa ioi wha I whaatasi, e te e atu I sauwanga, ma ia mautinoa le saunga le mu I tutonu a inga. E matua te ena matau salaina le matanga luenga so o se whaatinonga o tū maamionga o matau sauwanga. O le mea mautinoa e iai I tangata umale ai a te tau, I le saunga le muuma le malu puipuia, e sa o loto me le fefe te tonu, o lato lava a inga mafio anga. O nei wha alavelave wa wha manatu mai ai a tātou, e ui lava I tau mawhainga wha a wau o loo wha atino ino pea. Peitai, o loo tu mau pea o nei ai a afianga I te tonu o so saiete, e atangia mai ai le mana o mia vave, le wha malo sia, o ni ngaio inga mo se fufo. Sa whaatino ina ni tau mawhainga e ala I fuafuanga au tū, e au fiaile tū la fono le saunga le mua ainga, whaatonu folau le pola pui pui, ko mitio le saunga le mua a fio anga, mawhainga whaavai le atunu o, e whaamua mua le pui puinga ma le whaamalo si o tina, whanau matangata e iaia a fianga tū mau le soifua, ma o nei teunga, e au fia ai vaenga nei. E whapea fo le tau mawhai atule le si talaina whaatu la fono o I ngā fono nuu, o whainga whaavaya nuu, pe tai o loo mōli mawino pea, e mana o mia le toi teu. Whaale lea au nanga lango e fito I tonu I tangata wa manu malo mai sauwanga, e au fiai fautuanga, vave tali atu I whaalavelave tutupu, ma feso soani whaale tu la fono. Si tia le tali atu ma le manino I whainga tutono pūlenga whaalotu I whale, maamana I ai le whaongai na te tau o komite tina matupulanga talavou, I matawhai o I whaataitai. O le masina le nei o me e whaamanatu ai le sao tāua o alii matamaitai o loo ngā lulue maufoina lo lātou soifua, e tautua ai le ngā luenga o tinei mū.
O le amana ia ma le whaafitai o le au nanga tine muolo ngā lulue mo foine lo lātou soifua. E tau tua aile nei ngā luenga. Ai me se fo i le puipuinga o soifua ma me tō tino. I taimi o whaalawelawe tutupu whaafo sei. E eini siwa whai ilangi le fōlaunga. Sa tau tua au na i le atunu u e ala le nei au nanga. O le afionga le taitai o le malo le tamaitai pahale mia fia me Naomi mata afa. Na ia momoli le whaafitai le komiti whaafoe. Komisina ma le au whai ngā luenga. Ona o lola tau sao e ala le nei au nanga. E whaamauina aloa ia le anganga whaafitai ana malo. I le au nanga. Le vasenga o fuimu. Ma le au nanga o le lawe ai soifua o le atunu. Ia atonu ua momoli mai fo'i le tātou sauninga a mata i le nei aso, le sunga i le toi ina. Ia, le wheau ma le au tū o le whailunga ina o le nei aso mo le lalurangi mo le au fuimu. A le nganga lea, lau whionga le taitai fono, ma le komiti whaatonu, lau sunga le komisina, ma le pūlenga, ia ai maise. Ia le au nanga o le au fuimu, i tono o le tātou atunu. Fa malo whaafitai le tautua atunu. E le ngata le whaatino o tau tiu te. Awa whapena fo i ona tuina atu lo tau soifua ngā rulue. E o lava i le tūlanga o le aafia o lo tau soifua whaafitai. Na awai fo i le asauninga le afionga le minisita o tire muuma whaalawelawe tutupu whaafosei. Ia whawalo Harry Schuster. Whaapea niso minisita o le kāpeneta. Komiti whaafoe pūlenga o tine mū. Patasiai mapaanga mai fafo a le pūlenga o tine mū. O tala mai le Pasifika. Tala mai Papua New Guinea. E o mai le taimine i olo o tū maupea i mawhauwhau o tangata Papua New Guinea. Le vaenga tonu le sātula i mai ele whaalawelawe na solo ele ele. Ma mali li waile silia i le onu se lau tangata. Sa no nofo la talata i le ano fuanga. E o mai le so o lo sa ili pea nisi o tangata ele i mawhaio na maua. Pe wha amaonia ua mali liu po o soifua foi. I niso reporti o lo ta uai le whaitau se lau o lo masalomia. O lo tanomia pe i lalo le palapala. E umane le aso ananafi. O lo talia pe se tala mautinoa le malo Papua New Guinea. Pe ave sana tala sanga lo ia ia tunu i fafo mo se fiso swani. O loo ta wai e le whai ngofie le tau elina o le palapala toa. Ona o le lava i solo ma e le o whai ngofie tau mwhainga. Ona o le loloto lea e whaapea. E o atu i le ono i le valumita. Ai olo o eli lava i o lato lima. E ui le tele o niso malaiva alele le o toi whaongaina le malo Vanuatu mo wa alele la iti. O le ua whailo mai se pepo whamtalanga le malo Vanuatu. O lo o tū maupeo na tausia le malo nei malaiva alele. E ui e le o toi whaongaina. E mafua le tūlanga. Ona e yeini so reporti wo o atu le malo. Ai mesel pūlenga malaiva alele a Vanuatu. Wa amata o na whaia i whaatoanga nisio le au whaiatina e whaatoanga o lo o lata ane ai o lato whanua. E silia ma le 2 miliona tala le tau a whai o le seleni. Le ua whailo e le malo Vanuatu. Le a whaongaina e whaatino ai puipuinga o nei malaiva alele. E silia ma le sa se furu tau sanga taru o na le to iaini va alele. E tūlau ele i nei malaiva alele. E silia ma le 5 malaiva alele lai tia Vanuatu ele o toi whaongaina le taiminei. Ma ua sila i le malo. Ua tatau o na a mata o na toi whai whaalelei. Ma whaonga loa. O talafona, manuia tele whiau mga luenga o le nei aso. Whaafafonga i talafona le 2AP i lunga o anala leo 5 wha o amo, wha mo tasi o fitu tesi malifaa, iwa tasi tesi malitasi, malifaa mo iwa lua tesi malitasi. Malunga o le sino mai moa iai i lunga o le 2AP Facebook page, maleala ata le malo o le TV iwa. Le silfafonga o Samoa, le 2AP.
Samilua til nevainga o le taiao ia o lea ua iwa minute te enei ia le tula e fitu ia ma ua whaafonga fo i le tātua turu ui tātu telefona ia e pe ona tu ina tu le nevainga o le taiao ia awa fo i le sila fia nasa a tāpereina ia mafonga ina e le sunga ia matha whawai. Toi whasalawina tātu telefona tani tula e valu i le taiao nei a talavatu le faletua ya upu ya masalato ainga tina ya faltasi lo se ya sa ole ya masalato ainga na ya lisa ya manuia tele faiva matiute ya ba se foi va tana vatu ya ile suga ya yeti ya o langi a center ya ma ainga o malava toke lau ya talawani malo lava so ifo manuia ya ile nei tai au a tana vatu fo ile sunga tapwala fali matatofi ya fa after tele lava ma huta mal nei tai au Mona molelo faanga mo paanga umala vale ala leo ma se tātua tunu atoa manuia whaiwa matiute nei asa lau sunga tapuala a talo whatu fo ile sunga ya sa ilau Filipo ia lelo mafuta mai Australia ia good morning a lo lawa soi fo manuia e tiute ma whaiva e pe o na lausu fo ima tāpena to tele ia mai seo le moli ana i whanau ia lātou whale a onga ia e pe o nei olo vai asalo na lua le nei ia ona talona toi a matali kwa talona lua ia onga nei whanau ia whamalo leusu o le sta mai titi pe i tuaina na o le taimea e la onga wa leva na ala ia o le sta mai titi se ilonga la vai whangu fatu ala a taloa vo ile suga Tamara Mikaele ia good morning Lord so i fomaruia pa taile atua o tatou o lia malenei tai au fau ia ilona alofa malona anga le lei fo i lava le viinga ia i lo tātou atua ia whamalo so i fo maua malilangi e mama whalongolongo le tātou porklame ia so taitasi wa talavatu na i ainga umalava i Samoa nei māturu mamau whapia fo i aingo sio tina i nai wawala e le ngalo fo i si mātou nu nei whapia fo i whawhianga inga uma si mātou nu o te whaatalo whātu e watu nei a Tamara ma inga whapea si au tautonga manuia tiu te mga aluenga o whianga iai ma lau whionga a talo whatu fo il tau ofisa malu whaasisire lo whaanga mo oe e a whaafte tele lawa Tamara o te alofa foi mo oe e a mase tau ainga e a ebe se foi i la tau o lo maua tatu whaasalonga Whaatalo watu le sunga Aaron Sila, le alo mahuta mai ia i Australia, ma se lato ainga. Ia, ma lor so i fomaruia. Le o toi talan tato le na telefoni, lua tasi whalua o ma lua tasi whalua lua. Ia, tulanga pe ona ia ile tato whaatalo whamasani le nei tai au. Ia, a mai se foi, o le astala mai le nai tu, o le whaamanato le tato, porkalame tala wanawa Samoa le nei tai au. Ia, maua pia lo fia, ta pena fia mai. E iai lo taltonunga mawalunga ia e le tātou wa whero inga i lunga le ea ia ua matua i lava tā o solo whina ngalu wa o le aso na nafi ia ngā palasi upa me lua whai o tau singa o le tino ia a ua tau ma sua foi ia lau ato wha lea nganga ia la lea i le wha amanu si au mai lea whionga pa ia lea tua ia na au nei lea whata whaitaulanga ia ma lea whata whaitaulanga ia a mai se foi ia mai asau ni ngā loto tai au se mai lea oli oka wa le inonga se tā umawhai tango iai mai to tala noa ma le si vaenga nau vea tsoli ia o le ase toa i fuinga ai se koupa umua nafi e whambai soli o le mele ia so sāli e pinka uvanga whaut whalinga le whai aso sā ia o ai peo nei nisi ainga ato a maua fo ile taimi e whia sia iai e nei mātua pe a oe avel to nai al to ina malolo matua ea o se tamā matua se lantou ainga pe o la ua whaatamā iai po la ua whaatina iai ia whaapena nei soifuanga a whaatara watu fo ile sunga pasta mangele ia ma le whalitua ia merita i nei vai telefou ia ma lo lava soifu maruia talo whatu tina vai lom se lantou ainga i nei no whalii a talo watu le sunga onsi ia se lantou company le Transam i nei matautu malifa ya ma lole usul nei tai au a taravantu company supermarket e famacho e lato la lai inai vai tele
ia o senga ma sali boa ia ele malo pulenga bale ofenga wenga malo leusu malo la wal sui fo model data ia ia vai se wele ga ia to le malo la tunu mo la to fenga fa tanga ia ele nei taia makwa ia lumia me mel falawa fo ingale la umi de fa pia e o disi falawa e ma faianga kipi fa popo mo fa pia la falawa a talo wa toi foi ia ele mamalu mal pa ia o le company supermarket ya Frankie ia le falto ya mei malato lala o malawa sali longa le boteli sala fai ia o tanu malala ia o sali moa fa solo mai ai vai tele ia o Frankie Mall o lo topa ia la ile si Frankie la ko kiki lava por masina fole le tala ile si Frankie la o si sing ia fa malo lava la usu ma lo fo so fo mo via ele dei tawa tala vantu le tina yauli ia selanto ainga nei sa tu baitelo tele sala fai mai se foi ia ole tina ya Silvia selanto ainga fa ma lo le so fo mo via a tala vantu pasta fio mo le falto ya hana ia male ala usu fo ile nei tawa la so fua ia tu langa na ole na text mai le afionga ya va ai o lo anga ia te mo moli mo siona lo la onga manaya ia fa mo manaya el time le dei ia o le vato ate al fitu ele inonga lava na pisi mal tai au ia awa la talata tu lo tal valu ia mauti no lava o aveves walu fa pengei ia le traffic ia fa tala vato tanto por la me dei tai au ia nai fa na wa onga ma lo na vreusu ia ma lo fo fa ma lo si atu ton dei tai au ia talo fa to lunga laina Malo fa tafili. Malo so i forma via. Ya malo fa le. La mi mamma so i forma kasi ka ko. Ia le. Ya alfa mo pa o mala ba tu ti. Ia ma fa su mo ya me so malo staff. O mo fa mo la ka fi. Ia o mai na ko le update fo le do ka ko sen so le ni. Ana le ka le mo wa fo le le ni te fu ni. o lo tilo yai o mana tato se atu le o mana tato fa talo fa no fa tala tu le vai anel tai au o ko se manga ia vole le tau man ma ai vale sa no o na se jani le salimo ia a tai tele le sunga masel dei tai au manuia tele o fa ma tiu te tai vala mai ia fa pena fo i manu fo ia se ma tiu o ia manu foi lo ka ngar mia tai tele lava tai la viongo manuel nei tai au ia sui fua antalo vanto le sunga se ula ia mai solvolto ia Oriana mo Gloria tai au talo sanga na lo mahuta malato nei California ia le ola tala tatu le oli toi titi lava tan tai mi malo lo si vaenga si el vaenga Trump malato vaenga talo fatoi foi ia wa o le faltu ia Oriana fainga wenga falba ia ia lu fa solo ato e malato salo no winga ia wale lotu fo il dia sala to atala vanto le tatu ba anga America Samoa ia malo lavo soi fo maria fitalenga lo pom santo ainga ia le usa so lema mai se volta ia sali moa le lolo de tatu ba anga le sunga talofa ia le sunga fitalenga mai se vatala vantu le tonga dia fatu ia ma le tonga ia tu ia mai se fo io tina ia muti atala vantu tina ia tilim nei ainga umula vai satala mai se tamam to ia ma amnei ainga ina uli ia atala fatu fo ile usa ia lepa ia mai se tonga ia ene pida ia ma se to ainga manuia tele tiu tem faiva mai se lo nei tatu paanga ia America Samoa pe na maua ia atato fa salangwa le dei vaenga o le tai au o le fai unga venso se vai today ia leana o le vai solo la sulua na ta mlisanga super la kapi ia pe na fa solo toi fava ia so le lo toi le la sa vali va so dei o le fai unga venso dei ia le si fo ta mlisanga toi ai le ia o vai aso e tolu e pena whaanga solo. Ai suipi le au le blues i la ta alonga ma le au le force ai e fast foolish from lever. Pena fo e na toi mara malo le au le feature and drawer
Ea, I le la ta'alonga ma le Reds, ai tolus fuluono, I le tolus fulumaltolu, ta'alonga le na mai tawina matua I finau lava matau faul malo. Ea, malo le awal Hurricanes le la ta'alonga ma le awal Chiefs, I ai tolus fulumalfitu, Ea, fantasi ai mal ta'alonga le na fatau tai ai lasto nai, I le va le awal le Brumbies, ma le awal Warriors, Ea, le na malo le awal le Brumbies, I ai fast fulu, Warriors ese fulumalfitu. Se e mai lea I tau mawhainga le awal boa le Pasifika, le lo i le tā whatolu alo mawhana awal Pasifika, le lo kapiteni ina le tamaititi Samoa, I le alo Samoa. Ea, ma le la ta'alonga ma le awal Highlanders, faisi na bata ina, Ea, o le tau mawhai le moana Pasifika, tolu sudfa manu maloai, e le la ta'alonga ma le Highlanders, I ai e luas fulmarima. O lea wa whaailoa a di savea tulanga pe o le eitala mai le leiteo whawamalo New Zealand le itai au. Ea o le manu malo o le koule na. Ea po le whaamoi moenga a toa lau nao lantu tau mawhainga. Ai o whinaunga I lea vaiaso ma lea vaiaso ma lea vaiaso. Ea e tupu ai pea lo lantu loto whinau tulanga pe o le iai lantu tamu. Sanga vaiaso le dei, whaiunga vaiaso le dei. Ea, lea o le ilo ai le ta'alonga mamua le vale awal feature and tour ma le awal blues. E le 5 minute te le valu le fiafi. Se atu le ta'alonga le vale awal Warriors ma le awal Reds. O le ta'alo le Crusaders ma le awal Chiefs. E le ta'alonga mamua na la stonai. Se atu fo I lea, ea, ma le ta'alonga mamuli le vale awal Force ma le awal Brumbies. E le po la sotonai o le vaiaso le nei. Tele niso I lato e whai lato peti pitinga. Ea tulanga pe ona ia tātou ta'alonga. Supara kapi ea le nā tāpua ia ai le au. Ea o lo ta'alo I le tele o ala mawhana wala tātou utunu. Sa pala tātou taimi leo luas for minuta te ene le itu la e fitu nei tai au. Iana manatu le tātou se mai. Vai foi o tātou Polo kalame Talofa Samoa ma le tele o vaenga lo tātou tala noa ai. Ia, tui nātou sina tātou musikal nei. E le nei tai au. Le ofe best se le Pioneer Boys. Salumila. Salumila, sapena lo
Toina, o fea ai usu po ye. Ke o te alua tu pole asi la me ta pisa mai ngā tai le whare komiti. Ka longol vai ngā lua o polo kikian malo, la foi wako e kumkumu e ngā kai. Mānanga te le ala, awano le leia le si taru sanga ia i mosi masini fo i le vidi ai la au. Te lo se whalo lolo mau i masini. Ui papa, ke haru sa o ala i vai tele. I le whalo loa mo whatoanga, te maua i masini le lei, masini anga ta o oi e kuai. Tai te le lava, o te alua tu lai le whare komiti taru sanga ia. No o ti e lo le i vai tele se i mata i e masini. Whiu mai loia tātou la lai funga lei, mai tele wha peasa le longa mo le motu tele i sa la whai. Pe wala au mai fo inu numero telefoni 225 251 o wha peasa le longa i le 5-3-1. Pe asi fo ilunga o penga ta whailangi i le mātou Facebook page. Samoa Agriculture Store Company Limited. Samoa Agriculture Store, helping you grow. Tawala watine vaenga le taia le o lua suluiva minuta tene le tu lai fitu. Ia, e ele manatu le o tātou sembai i lunga le tātou proklame le Terina's Top 10. Whaafela i whatalo whātua il te meitai o Terina. Ia, i nai whanau, nai alama whanau a onga umala wale tātou tunuu. Ia, a mai se foi o tunuu mamau. I la tau na ua usu. Ia, ia o onga le nei. A vaiasa lona lua, le kuata lona lua. Ia, anga leile atua ia o onga. Whanau a onga. Ia, a mai se foi il pito na aua na ia li. Ibita bai tai whaia onga iso se lau mua. Ia, maso se kolisi. Ia, mai se foi il pito na aua na i mātua. Moli na i whanau ia lato whalea onga. Whaatau le breakfast o le tai au. Whaatau le lunch. Ia, e tu ua foi lea onga wa me. Ia, whaatau singa pai. Ia, ma singa ice poloka. Ia, ale tamaititi e tali e tau nuu le whale. Ia, o le whaatala whana mai e Terina. Tātou se mai tātou musika le Terina's Top 10 se ipa il tali intu la malu. Ia, ona whafonga le maua le toi whasalawina. Ia, o tātou talafoa se i whatalawatu le sunga Williamu Fupuleai. Ia, e le nei tae au, a talawatu statu o tunuu, le mafu tātou nei Europa, ma le auso whi ngai mga alwenga i lunga le vasa. Fia moli ato manto lo whaanga mo na i o manto mātua ma ainga, a mai sena i o mātua ma si o ainga, ma si o nu pele o puleia, manuia tele whi au mga alwenga nei aso. Mana ia Ia, le sunga Williamu, mana ialo ma tama whanau o tātou o tunuu le alo ngā le luai i vaa fo ia, a va meli ia po va ala oloa ia i la to Europa anga leila li pui lo to sui fo maleola ia o lo alo fa tu na yo to matua ia ma se tatu tu no tatu klabi mo to leita au ia a ma se le songa Mandela mtavai so fo manu ia leita au manu ia fe au nga luenga alo ma fu tatu New Zealand ia e va tu le maunga loa fisilia fa ia ele nei vai ngole tai au tanto se mai tato e Terina's Top 10 le ole anta mua le overbesse le sunga fa nana Jerome Gray lau Samoa matalasi
Tamaluan tine vaenga le taiao le ua toi lua se fulu ma le ono minuta le tuan talia le itu la valu e terina stop 10 ia o le whaafifianga mai le awa bese le kulisi ma walunga le fifi malifa ma unga loa ma mua fesili a whao. Sorry.
Hey, Pretty, wala na station yaki on na ya. Hawaii, first choice at 2AP. Tama, wala na leksyon na si Falong-Olong. Ako sana first choice sa tama 2AP. Temi malas. First choice sa 2AP asa to. Sekia ka mga. Música Malie, awe, fefe, mana ya sivae. Música Malie, awe, fefe, se maya na tene. Usumai la pese malie. Fifianga na musika sa ifefiloi ya ole ne vanga le taya musika malie el tata eterina step 10 e na wato se fulu valu minuto le talia ole tula evalu ya tata se maile se tata fa fifianga le ne maya ila leo tuna ilunga tata eterina step 10.
mere ma ko taxi stand ari nga tu e fi ar mere va ngi lexabo se ya kamanga Mea Talasi na olo uno fo ma pa tali be ai se taimi o le po be mali e ai lo loto wa le su mai wa sau la upele e a se e no fo ua ova ai wa pa ta fai solo lo fai wa paalia wa le so mai wa sau wa le so mai wa sau tu esa me mai lo ma fau fau ua o mai atu se tu mai lo fa tu wa le so mai wa sau Tali e ai se taimi o le po pe mali e ai lo roto wa le so mai wa sau wa le so mai wa sau tu esa mea mai lo ma fau fau ua o bai atu se i tu mai lo fatu wa le so mai wa sau wa le so mai wa sau tu esa mea mai lo ma fau fau ua o bai atu se i tu mai lo fatu wa le so mai wa sau
Whawhiwhianga nā mai lawa besa le vaewa ne vaenga le tai ao. Ia, ilunga le tato e Terrina's Top 10. Ina ua tolu ma le awa minuta le turn talo le walu. Ia, se mai le awa besa le Mount Via Band. Ma le suafai e tawa lunga le tato e Terrina's Top 10. Ia, ona tato se mai lo lea. E le toi wha salawina o tato talafou le nei tai ao. Whaafafonga I Talofa le tuaiti I lunga o anala leo 5 wha o amo, wha mo tasi o kitu tesi male wha, iwa tasi tesi male tasi, male wha mo iwa lua tesi male tasi. Malunga o le sino mai moa iai I lunga o le tuaiti Facebook page, male ala ata le malo le TV iwa, le si whafonga o Samoa, le tuaiti. Talofa lava o tātou talafou. Talu lava o na iaile vai tā ele le afio anga o sa taua. O lea whaatu atu la I maini suinga le leima mātango fio le awala savali e anga I le vai tā ele o le afio anga. O le poloketi a tina e mo le manui o tanga talau tele le miliona. Na mawhai ayuna whaatino le suinga le vai tā ele. E pei o na mōli mawina ele mālo ila nasia singa. Na sauno le sui le afio anga o sa taua. Yava ae lua a vii. E tāua telele nei whaamaiti ele malo. Ia, ma kau ke mori mawaku ngai kai au. Ia nganga o whaskai. E loa ua sila fia uma foi ngai vai. Kongor ka kua kungu. Kele foi kala anga o ngai ngu. I maua mai de.
vai le ngai o ka ore vai vai muli o tau sala ia le la ua pe ua mai ka ua kuile ngaruenga whakinga o le sku mai o le so soangi ar kako maro ia ua makua maka ngofia ai ma wha maka ngofia le vai o ngei ua mori maufo i iaka ua ave aku i fafo ia o whawhikai mai ia halo maka ma wha ngau ngai ngu a kong fo i o se kaimi ia ngau mai ia mori mauinga whakasi le ka ua o le ngei polo keki o le whakingoinga leo fuafuanga ar kako maro ia ua maua i ngei fisosoak ua ke iroa ngei vai ia ngale ai ngei me alofa ia ka kongo e le whapere maka ngofie ma le lei ele tasi se atina ele afio anga ua mawhai na manuiai talo ona whaatino le poloketi le malo o le miliona. Ua momoli wha mai senga le matanga luengo tina matama itai a tina e wafio anga maanga feso tai a inga o lo ono nofo wha avau le mau waio ni soifua se toa lua iwa yaso watua nai o se tama itai e tolus futasi tau sanga le matua ma se tene titi e se fulu wha tau sanga e iaia afianga tu mau le soifua. O nei wha alavelave matautia wha momoiloto wa afia ai le atunu atoa ma ua toe wha manatu mai ai la tātou matafa ioi wha atasi e te e atu i sauwanga ma ia mautinoa le saunga le mu i tutonu a inga. E matua te ena matau salaina le matanga luenga so o se wha atinonga o tū maamionga o matau sauwanga. O le mea mautinoa e iai i tangata umale ai a te tau i le saunga le mu ma le malu puipuia. E sa o loto mai le fefe te tonu o lato lava a inga mafio anga. O nei wha alavelave wa wha manatu mai ai a tātou. E ui lava i tau mawhainga wha a wau o loo wha atino ina pea. Peitai, o loo tu mau pea o nei ai a afianga i te tonu o so saiete. E atangia mai ai le mana o mia vave le wha maalo sia o ni ngaio inga mo se fufo. Sa wha atino ina ni tau mawhainga e ala i fuafuanga au tu. E au fia ele tu la fono le saunga le mua ainga. Wha atonu folau le pola pui pui. Ko mitio le saunga le mua a fio anga. Ma whainga wha avai le atunu o. E wha mua le pui pui nga ma le wha malo si o tina. Wha nau matangata e iaia a fianga tu mau le soifua. Ma o nei teunga e au fia ai vainga nei. E wha pia fo ile tau mawhai atule le si talaina wha atu la fono o i ngā fono nuu. O whainga wha avai nuu. Pe tai o loo moli mawino pea e mana o mia le toe teu. Wha le lea au nanga lango e fito i tonu i tangata o manu malo mai sauwanga e au fiai fautuanga. Vave tali atu i wha lave tutupu ma feso soani wha le tula fono. Si tia le tali atu ma le manino i whainga i tutonu o pulenga wha alotu i whale ma amana i ai le wha o ngai na tatau o komite tina matupulanga talavou i matawhaio i wha tai. O le masina le nei o me e wha amanatu ai le sao tāua o alii matamaitai o loo ngā lulue maufoina lo lātou soifua. E tautua ai le ngā luenga o tinei mū. O le amana ia ma le whaafitai o le au nanga tinei mū o loo ngā lulue maufoina lo lātou soifua. E tautua ai le nei ngā luenga. Ai me se fo i le puipuinga o soifua ma me tō tino. I taimi o wha alave tutupu whaafo sei. E eini siwa whai ilangi le fōlaunga. Sa tautua au nei le atunuu e ala le nei au nanga. O le afionga le taitai o le malo le tamaitai pahalemia fia me Naomi mata afa. Na ia momoli le whaafetai le komiti whaafoe. Komisina ma le au whai ngā luenga. Ona o lola tau sao e ala le nei au nanga. E whaamawina aloa ia le anganga whaafetai ana malo. I le au nanga. Le vasenga o fuimu. Ma le au nanga o le lawe ai soifua o le atunu. Ia atonu ua momoli mai fo i le tātou sauninga a mata i le nei aso, le sunga i le toi ina. Ia le wheau ma le au tū o le whailunga ina o le nei aso mo le lalonangi mo le au fuimu. A le nganga lea la wafionga le taitai fono ma le komiti whaatonu, la usunga le komisina, ma le pulenga ia ai maise. Ia le au nanga o le au fuimu, i tono le tātou atunu. Wha malo whaafitai le tautua atunu. E le ngata le whaatino o tau tiu te.
Au whapena fo I ona tuina atu loutou soifua ngā rurue. E o lava I le tūlanga o le awhia o loutou soifua whaafitai. Na awai fo'i le sauninga le afionga le minisita o tire mo ma whaalawelawe tutupu whaafosei ia whawalo Harry Schuster whaapea niso minisita o le kāpeneta komiti whaafoe pūlenga o tine mo patasiai ma paanga mai whafo a le pūlenga o tine mo. O tala mai le Pasifika, tala mai Papua New Guinea, e o mai le taimine I olo tu maupea I mawhauwhau o tangata Papua New Guinea, le vaenga tonu le sa tula I mai le whaalawelawe na solo ele ele, ma mali li waile silia I le onu se lau tangata, sa no nofo la talata I le ano fuanga. E o mai le so olo sa ili pea nisi o tangata ele I mawhaio na maua, pe wha maonia ua mali li upo o soifua foi. Iniso reporti o lo ta uai le whaitau se lau o lo masalomia, o lo tanomia pe I lalo le palapala, e umane le aso ananafi. O lo talia pe se tala mautinoa le malo Papua New Guinea, pe ave sana tala sanga lo ia iatunu I fafo, mo se fiso swani. O lo ta uai e le whaingofie le tau elina o le palapala toa, ona o le lava I solo ma ele o whaingofie tau mawhainga, ona o le loloto lea e whaapea, e o atu I le ono I le valumita, ai olo o eli lava yo lato lima. E ui le tele unisio malaiva alele le o toe whaongaina le malo Vanuatu mo wa alele la iti. O le ua whailo mai se pepo whamtalanga le malo Vanuatu. O lo o tu mau peo na tausia le malo nei malaiva alele. E ui e le o toe whaongaina. E mafua le atulanga. Ona e yeini so reporti wo o atu le malo. Ai mesel pulenga malaiva alele a Vanuatu. Wa amata o na whai ai whaatuanga nisio le au whaiatina e whaatuanga o lo o lata ane ai o lato whanua. E silia ma le 2 miliona tala le taua whai o le seleni. Le ua whai loe le malo Vanuatu. Le a whaonga ine e whaatino ai puipuinga o nei malaiva alele. E silia ma le sa ise furu tau sanga talu o na leto iaini va alele e tūlau ele I nei malaiva alele. E silia ma le 5 malaiva alele la iti a Vanuatu e le o toe whaonga ine le taiminei. Ma ua sila I le malo, ua tatau o na a mata o na toe whai whaalelei, ma whaonga loa. O talafona, manuia tele au mga luenga o le nei aso. Whaafafonga I Talofa le 2AP I lunga o anala leo 5 wha o amo, wha mo tasi o fitu tesi malifaa, iwa tasi tesi malitasi, malifaa mo iwa lua tesi malitasi, malunga o le sino mai ngoa iai I lunga o le 2AP Facebook page, malehala ata le malo le TV iwa, le silfafonga o Samoa, le 2AP. O le nau whaafongon tātou tunu u le toi whaasalawina tātou talafou le nei tai au mai le sunga matha whawai ia mai le tātou talafou team e na ua se mai le walu ati le ua 10 minute te nei ia le itu la e walu ia e le nei vaenga le tai au tātou a toi se mai ia tātou proklame Talofa Samoa ia e le nei fo i vaenga le tai au ia ua fia le nei tai au ia le ua anga I mai fo I ia tino mātutu o le tātou whasoa. Ia, au ai pi o mātou ia ai aiuli. Ia, ai pi o le awhionga le aloli. Ia, ma le awhionga whaso o tauloa. Ia, e pi o poutu malolosi po o le ngumela kolu ma le ngumela whāle. Ia, e le tātou poro kalame. Talofa Samoa le nei tai awa. Talofa atu lau awhionga wa ai ma lora sai fo manuia. Ia, whatalofa atu I lau talenga tawhili. Ia, le nei vaenga o le tai au. Ke lo o lau a foi o lau leo a tutai au tatu whaingalo tunu o wala I tai au ia pisi mai loa ia e whatea ia si foi fufuanga tai au I whanau wa onga ia ma lo se fu munu ia watalo foi le talenga ia faso ia leo a kako ma fukalingi kai au ia okay kau mai o leo a fatoa uma se malu le tai au na ma au ia ile to fazala ula O le tulanga na wa aia wa aftaia na musumusuina wele ngango le li. Ia e vai lua tama lua tai au. E ngai whainga tāre ma au mal wha alo sa le aula. E wa tala watu lau ha fionga sa le aula nei tai ama lor sa I fo manuia. Maro tu whiri whapawhoi I ngai wa ai sa I fo manuia.
Ya me se foi o le tatu tulu nei tai. O sul to tele o ka me kile aonga. Ya o ka penga foi a painga se o tatu tulu. Na maka ni vai aso pisi. O le sta na mai lunga na tele luanga i mai. Ia o au le sa taunu utonu ai lunga le wala i afa le fitu. Ia o whailasi poloka langa mai le mātou le tu sifo. Ia li tātou whai tu. Ia poloka fo i le angai mai le taulanga. To tele i lātou leo atu li mai whale o loa ia wā fo i nei mālua tai au. Ia mai se fo i. Ia o lancha nei tamaiti. Ia male molina lava o whanau ia onga. Ia manisio a onga fo i le tūlata i lumola wala. Ia o poloka whaasolo ato i lumola wala. Fo i le awhenga fo i le tutonu. Ia male angai mai wafu. Ia awale molina o nei whanau. Mana ia. Ia o te loa tūlanga nā le pe ona ia il taimine o leo amatana poloka. Ia o le ase tūlanga i pe ona ili lua weekend. Tore. O le mea masangia ri to whiri mai. Ia la whainga whaide umu maru au i o konga i a whewheau. Ia mea ia. Ia wai whaide a leisa whewheau la kore sa. Ia wai he leise kula whongo i whasanga. E leise tūla whono. Me lau ngā leise sosoangi. A whaide ko pai aso mai. E whia ai ko pai wal sosoangi la kore. Ia o wai ngā masangia la sara tau ia o foi loko le sa i o wharo longo foi lau ngā whewheau. Ia pe oke pere ai. Ia o mere rei maha. Wai whewheau e oke al maha i o oke al whewheau e. E wai wha kalafonga pātō mua. Pe kala le skoke. Ia te loa la le sunga ia wā ai ia po lea sa whailaunga mo mua. Ia koe ngā me fo ia whaso ma tawhiri. E le whai ase pepelo. O kere i loko anga. Hau ke vai akula faso ele iloku ale ole whaarifu ele i whai ase umu o longa winga ele o pura kulanga le kupurka kamare ari kere le moli so masa sawa vai o ko e ko nga mo nga ka yo ko kuala e fola me la wala o kufu mala fala lupo yo saul mo maka saul fenta ava saul fenta ya wa sauli ale fam talanga le ale talenga fa so le tenile na anga te fo ina mo tua ya la upai ona yo tanto ai fo i mal mo tele sala vai ke lo ele moli e selo fia il mo tele sala vai ya le moli fo ila sa tua Maya, bakwa lango le mori bua la ha. Le kamane mo ingi. Le mo ingi le wa makang sa ka. Yo le misa va pe misa le malo al mori frelo. Ko le mori le sa mai le fai tua le songa ya TV. Ya le mori foi le sa o ya ta fili. Ka foi le mai le mori me ska fa se suka nga le se ko. Lo ya. Ya na. Atana va. Ya. Sui foi le wa mori sa ya so ya. Asa un eu ka mori so le mai ka foi ya o sa so ni o se asa mo ya na ya inga ye fai ya le mori. Wala mai foi mo foi nga se de. Awa le tasina o atina e hoile le utele I whaalongo lawa I le tātou polo ke tile o whaalu nei re miliona o tau langalanga. Me sala le itu le malo le a vaisingano. Vaisingano numero tasi vaisingano lua. Ai pio o le isi na whalangolongo atu. Le isi vaenga I mai tu malona. Pe o lai tau fua whapena foile le kau hoi whaisinga whale foile le ngau sia ia le mo le chus foile ia e fuala le teimi o le fuata moli ia wa ongi nga saule fuaka moli I whai kule a ko so le ia e whai e makua pae la lo moli ma ia se nga fala wilo a se sui fai pule o le moli pe a kula mai o la foi se kampangi kere fai le fenta nei le tuasa ai se ngo meo sa la ia wa le lava longo sila fia I kulanga pe ngai ka ko fai ku awa e pe se fa manu yanga na I le fai tu le vasingano tasi malua o e pe ai pauale o le tu malo fo le tate mai tau lava ia Samoa to te lo teusanga I fa manu ia ina ia I tu langa le o le la aule o le morisina
Tele le moli. Tele le moli. Ia e la wa pe e tau fai fuata fatasi mai al moli saina ma le moli Samoa. E pe foi ona mai tau ia ka malanga moli Samoa le ma sa salo ase silona ilona Somalie. Dai mai foi le moli yo e le ku foi da la yo e safungi. E mau sa moli safungi. Wow, ngale familiar mau ke le foi moli. Kama voi ngale per ka engole vi. Suka ma ngalo vai salo sumoni. E sa vai lava ai de morning ia e fa ka uma le pau suka ia nga sa ale pe o mea ka maki voi ngale mai ska suka. Ale tio wa te fa longa e tau tala mai ia sto ino la mano voi le ile la to moli. La le wa fa montino mane fa so pe ia la moli na pise moli meleki Kama voi le va per la po. Mori melengi ai ki wa akingo le ia la manu ale ki ho ya umina la to ina wa to ina e va na la to umina na umina ko sai umina la ai va foi nala ai va ele no pe moi e wa kai mer ka ko SOE e tau te usumai o la yala tau te ma na va lu sulfai tu la yala ya va ai ma fa so le ta to va la alunga leina ya Talofa ofisa pasal la ka ko malo la ko ya malo foi ponga do IP wala ulo ang porkalama ma mang ka ku ko mo yo ka ko ya pa tano pa to mo yo ko pe ya ngal fa Talofa ya fa Talofa tu ina kina ma tanto wa tu no fa tau de aso ni o te no lo fo no sa pa ti ni ko wa ko ya wa lo to wa na tu fo yo te tonu le tau ya o le ko ya se dinao to ta o sa va te ni wa ta ko e ma fe ni ti dai wa lo la to wa yo po e pasa ni ta to wa le si dinao le ho mo ki fa po ai le Talofa mo na kina uma na fan na ne ya ya ma lo so fu ma lo le la nge ma lo ko la pa sau ya Talofa foi pa anga ma san ya tu e pi no ne por kalama o ya o fa ko mai tu e fi o Samoa ya Talofa ya o tong ya o le nga ya e vai foi Talofa e o ma tu o nga nei mo ya ser para la no wa fu la to ru ya la pe mo la i mo fu ya fu le le yo nga i dona i lo ya pa Talofa fu na le ai no ya ngai mo ka ru le ya me se fu yo an fa na o le si o ngo o fu ya o ya ele ngalo fu le o fa nga ru ya o fa nga ru nga to ya le tu ya ma lo fu ma lo le la ki pa ya ole ma san ya tu e tani se hota ya e malamba ya ngal ya lo ta ta lo wulu ko lo tu ngal wo nga ma lo tu foi wa to fi wa ku to ko i no le po kalama para tu wo ko nga to wala ma ko nga tu foi ma ro le ko nga pa ya le po kalama ya te na sa wo ya pa tu le po kalama mo wa ti fi ma ya ol ta ua na ya ol ma tu fa Talofa tu nei ya fa Talofa ko yo ma tu do boi da ro bonga ya alo ko yo lo ku le un nei ko le na ya o fa Talofa ya man ya tele nei ka ya o lo pai ba bima ya lo fa nga ya va tu nei ya ta wa fiki da ai ya po la ai ya fiki da ai ya po ya man ya tele nei ya so tai tere la tai nga la ia fa tai ma to mai tai fa la mai ya mo lu tere fa mo la to o nei vai aso me se la sautina ya fa bena bo ya so fa ya
O le vai asol nei a fa so ma ai. Ya, le sta to vala au Talofa. Malo ko wa te ko pa so ma ai ya me ko yo ko pete. Ya pa manguia la mo de puer que ya so ngaruenga ka po la ko ya ngai ai de mu mo le nga ngare ya fa manguia la mo ko kiu ke ya me te po yo pa mo po yo ki ngao ka ko ngu po la ya mo mori ko so fua ya so e vai ka waso ya ka ko ke de mai do la mo pingalo le ya mori ko so fua mo la so fia ma da ka poingo ko ki nga umo la ya mai sir ka ko ngu ili fa mo mianga le ko wa se ko tai nga yai nga luenga pikai de tengo fiat ka longo merti ma ya fa mo ia la a mai ko kai ko lua ya a mi ko ri ya ye nga le ri mo per pi de mo mai ka ma lagi ia wala wa ko nga ni sala wa ya so ko mo ia fa manguia nge yaso ia so fu mai manguia ko nga duenga tai soa manuia foi na yaso ia fa tai lava ia manguia ia so fu toi no tua ya sua tai soa bala mai manuia foi la ta po inga nia so fu ai ni se la to le no ma fu tamai lungal ta to lai a Talofa tu le sunga Mandela matavai ia le lo ma fu tamai New Zealand manuia tele tu te mawhai wal nei tai au mai se ole sunga potoa e tau se fualau ya le alo mafta mai ya so i fo manuia ai veni se la tau pe no fa mana tuina le so ia le tau sanga fa popol so i fo le ola asolima nei o mea va ai fa so aya manuia foi so i fo mas fa na la tau fa mana tuile so foi na tau mafta mai me se ia suinga le Mandela ya pe isi so ta inga yo ko inga fo le Afrika e wa le alo grandfather ka le ilo ba ai Talofa da to wala halo ba ai ma lo sorry amalo mo ya ta una ma male kama kayo le mauka ia se kala nga ka fitete ya ole lo kama kia ka fitete sa ole lo sa no anga ko anga pe fa lo ko fa vale anga vai nga sa ma ka fitete maro so fo mo ia ni as fo ya lange mama so o kama ole nga luenga ya me foi nga eu kai ya ne kai eu ya ni kai ya maro fa ya ma fitete maro so fo manguia maro le lange mama ni kai o fo le lo fo le kua eu vai ser uma fo ka ko vala o ma kwale me vo le lockdown le IPC ma ma ko fa pe a ko i fo ya so ya alofa o ko kiuke mo kwa manga ya fa fonga ma era ku mal fa longo wa ai hol fa so ya ka panga ngalo sa nga kinga o so angel mo kwa fa ili lord kinga ai fa ka mo solo fa se au ma kwa da sa o kala pa eli solo oi fa pe fu solo la kwa ya nga yo la verki ni lo kai la mena kwa fa le lo la skonga ya sa lo la ngaso fa kam se vai ma se skaukalika ole ola wo fa e pe se vai o ka ki ya ke lo po wo va mal fa se fu pe ka karinga ye ilo ngi ko la e ko va ya kamanga kam sanke ngi ja ai ole va swa wa le kamanga umi ya lo sa ya o kala su me ore fa ya pequer pa masalo o que le ula se me umide o te que lo
O la kau ngai sa vai ani lo. O le nga fa kim ma ko ni ka ya ngi ta. Ai ngai sa. Ei. Ole fa mang wa. Le mo ngai swa vai fa su la we le ma a. Akelo ala vaso. Fai foi se pa un kai le la ko. Ole sa war sa vidi so le mo kwa malu lu wa so. Ya. Nang yang email kamare kwa lo. Ah. Ya. Ya yu sa le sa ngai kinga. Ah. Oi. Ya, manguya le ko kinga umalava. Ai mesel kinga ang sa mapinga ki manyusila ah. Ya, kelo ai wa. Ko ai de ringa ba ai kinga ki. Ya ko kele vola kama tuen ah. Ya. Awa faso ye ri si to saminga no pinga ki malo ah. Ya ma ko le ko ya lo kama. Ah, sa ora we. O pangkeke ya? O peka ni walu le ko. Ko e ko lu le yo. Ama mu ile ko pangkeke. Ya ale wala ko ai. Ko fo nga ngi ya so ka ko ngo. Yo fu yo mai ha ma ku so nga se fu ya ba mu ya ku le ko ya. Ah. Yo wala wa maki. Pero me ah. O me ni mo ko ka mo. Mo mal wal me le fai. Ya wala po fa ka simala sa ki nga ay so fu ro nga so. Ah. O fa le ang ho la ki nga wa ngo kelela fo. Ya mo wa mo ri. Mo fu le fa la fa pang. Ai wala var. Ah. Ya mali o le fidi ka ah. Wala la ka sa ngi fo ko. Oh. Pada ko sa vili. Sa vili le mo kwa sa wo ya. Le fa me lo ma kwa sa nge mo. Ora ki nga le, sa lo fa. Ko ya fa ini. Ya lo ha, mangu ya ke ko ke, mangu ya foi le. Alo fa foi a sua nga para mai. Ya, alo fa foi ki nga ri va ai ma. Malo lo fa ska mo tu ngale le se ki nga. Kere iro ala meanga, iro ala ka wal meanga ya toi. Ya lo fa ya maui. Ya, markenge ngale wala ngale kinga ngame yo ken. Oh, mai sai ka fil pepe. Oh ya, ka. Saya lang fanga, wala kinga Amo no mi lo ali o ngame se. Tusa le fai mai sa wa lua. To ile nga pa ia. Ya le sta wala vai. Ya talofa. E fai a kulle fa ka ngi me alo pokina. Ya, ngala mo ka ko fa ngolo mo mapua. O ngai fa me silo mapua. Ale le kola ali ko e mo. E sa le ni la. Se a mapua ya kan ka se fa mapua fa ngol kalango. Lua ka wale ko mama ko sere ya o eso. Ya ti wali me ma kero lo fa ko mama ya o eso le e ka ku wala ko ngo lo mo ku akaro ba ku ba so Maro ai nga ka ulangi wa saringo lingo lungo le e ma va ke ama ma me uma ilo ko si ponga ma li e ma lo ponga fi ya o ka ku wa yo ka ko mo ku ka vela o ka ku ku e mo ka ku fa so pe mo i pe se ya pa si me se pa mo i me sa ya na nga ku e ka mo fai mai nga ngi si po i vai no ka ku pa ya ai mo mo ya po lo fa nga ai sa le la bala ru le si ku ke mi ngi o ma ku fa el di ya kinga la ngo mi ngi kinga so o le makanga nga ya so yo ko fa lo ngoi te ka ngi si ka ma ki ho nga se me sa ka me le ka ke manga o ya mi ya ni pa ma ke ka e ma kwa e vinga so o so ka wi a ko yo ko ki a ko ka ma ya wole leila ya ke maka ho na e ta o ko waso ko foi que no malo ya ka ngo fa ma ingi vai oi ka nga fa ma ingi mo
Nei ngai ke komu mai I le vinga ko o le tina. Ia alanga o uma kinga. Ole mea ko mumu so. Ai nga paile le kaukingo ngai ke mi lumo le. O nga le kuong se si. E te alofa fa maoni. Ai kauka mai o ke alofa mai mo. Ia ai malo lava. Malo ko panga mo ko. Ia wa ko ka ko fisherman. Malong puya li ifo yo meo kupu meo le akupu meo le foli mai nga kupu ya fa manguia le puya ngi ba ngole aso tai mawolo ko so puya mawolo ko malos ye fanga nga pe le puya ko pong ya wa se au mal ngalwen ya ko ma ku ka kule ya ka ku ki ko e pe mo ma ku fa longo e suwanga ko ma kinkikia o nga ya wa oruia nga wa umalu kai ia manguia ngi yaso mo ka wol manga arwa ko malo tai wala mai mo so na yaso ya so ia malo ya mo ko inga ya ele karango mai la ko inga le o kama matu pe ko inga ia le small ia le karango mai wa fua karangoa le wali o magmalo malwalwa ka ke lo le ya mo kamalo le polo ngal fi ala me fa pe fu lo fini le so ya ka paula ngal me mo ya Talofa da tu malo le sei fu mo luia ya o le fa do mo funga ku te me le mo di fa ko so ya mo ya su ba ni e mo ma ya fa pe fora mo ni e mo mate fo sa su ma mo ni le kwa sa ya mo ba me o ka ko ni si ko se mo ya sa ko ai fa pe ka wa ko mo ni no le ko fu e alo mama wa alo mama wa ka wo ia ia finga la ku fu ia va la wa kwa la sa o ma I mo sa ka wo ia su Maria mo sorry ia ele mo ia fa la vele di sa ka wo ai pe fa mo la wa ku ka ko ofisa me po kwa ka mo ia na ka wo ku ni mo Balo. Kaya ora fa lo ngwa kul ma yo ko pokang ai fa ya ko le ka si pa whatever ka ba le so de ya ko. Era ma tu vi wala mai. La sunga la pe foi ya ma ka lo. Pe foi se ma sa ya ton. Mo sia va ngo ri ni ya ri ma lo ki lo fi au. Ya malaranga kupi skani o vakse mod Dei maro la vastal ni ngi yaso dei va dai devi mo le tere le yaso ya so ya ngalo le va ngai o ta filio ku fuka foi ha foi ko nga me nga le va so ma vai or kai mo ngi ya kare ya ro ka ikamasisi lunga o ka vai re ele lo mai kai ro ka ikamami vi o ka vai ya esa or kala le silo makuanga ko ke papa ai pe wa le mai u ka mori awa pe ore ka fo la ulivi kare fo le la ulivi kai mi pula le ya la u la suka kama foi nga e tango e fo e atu wa matana to un fo lingi sua ai mal pa o mori la ma ko ku fu ai mal pa wa Talofa tu le market le to fusi ya le ma u e fa fo mai la va tai au ya tai u ma tatu bugla me e okay lo la u ta nu atu na ia ni sio tato uta moli mal motel sala fai al neva ya so wa te lo le ta pena tato I le aso na tina ri si me alo fole le
Le fa rap pa le mori. Ai ke hala o lua. Wa wala ko modi ave. Ele leila le kuri marka mai ki ave ale le me alo fale ya mami. A wai le fasia. Ale ngara alua nga ia ku manua rap nga mori nga ia. Ele le ya o le momi mo nga le mori la ale ka e lua. O sa ke la ko mala ka ko mori ale u fa mai mai la to mori va to ya ru to. Ese le kelo lua kala, ese le lua pala a aisole. Ya, o mai tau foi le pisi o le nei tai wa o pe o le sivanga na sa pisi tai o nei o te lo fa nga fa taunga. Ya mo nei tina. Inisio la to le ua ta pena ma fufua ia la to fufua nga nei vai aso pe tau no atu la solulu malanga al motele. Ya mai se la vai la to le fufua mo le motele se la vai. Ona foi la le tatou masani al me foi le wa sofia o le makua kumu o tatou va ia male fenga malanga foi le sala fa ila le sivanga o le vanga ka penga le livi ia o lo le solulu ia malanga loa termina lai tau ngao ia wa ava pea ai te malanga le sforile mala stonai ia ka ku omi ku fo ia la ia lungo le va ia ele msino foi te lola ia foi nai malanga fa popo ia ile aso tona I mala so really o va so fo ia o le e fa so fa nga ngol va so fo ia wala so fo ile ka ke malo lo ia pe o isina va inga le o fo taulanga la to ia nisio fa le lo company o le fa ku fa ia ia e tau tanga fo nga le kua ia le tulanga fo ile leo o la to lo e mai sio me o fu ma te unga wa ia naitina wa velo tala ia ongi meo sankinga so lo makua ke le au keu ia so a faso ia so foi la satama ia ke fa longa ku le komumu la fa mai ku se wala vali fa ikanga male ia ma nei foi meu tama ele tangisa ele finga o ko inga fa mai se wala vali a mau ka come ai wala vanga ya tatou ia elenga fainta foi e fa mai foi ia ngai kinga le I walava ia le ofule ngai kausanga le kinga ia o le vale lo fa na ele mfeng ku nga me asili la le wa ufa longo atu o lua isi kamalo lo como mumule ia nge fai mai foi la tau vanga fa na voi fa moni wa fa nga ula ni sira o le fa nga ula I de karaku I de kukuira o le swanga o le Australia fanga o lo makua ia mo si o America mo se la ia ka ko fai ave makupe le solo makua ia me kupe New Zealand me kupe Australia so aya o so le so kama fi we fa kalikali so no money come o lua le la usiliat o hani lua tapenanga mo na lua faltua pa me finge ya o lo songe ka pe nga sakinga ko yo ka ya o ya o lo songe o la sangi no sakinga o la so o lu o fa ma kwa o lo la sfarine ko fa me ko fa ko te fa me so ya la o vai ya vai o le tulanga le va sa le ya fa mana tua ya o lo sfarine ka fa ko ia mai la sa tupe ke le fai mai la fa ei lo a fa fonga mai ia fa le tua la walia a wongi ko ka ngina ka ngambia o ni ga o ka ko ye fa kwa bingo ia fo le por la skonga ya la ko fa ka mo sin ka mai fa mo i fo ka ma ko karani pa I no singa ai fi o la se fi ta ai como iguisi ma o me ko o fa ku va ka sia va ko inga ma fa ka va le ka muri ka pa ya fa ya ko ma fa ko inga le va nan me kiri ro o I artinga fo ngar ko inga e pe fo kwa mingo ya la fe la skonga ya wa ka la sa ki o le fai mai le sunga ia toi lupe seua ma so o mama ai fa mai ia wale le e avatule ato moli el tina ia ai la wata pena mai tina lu ako pa uva o papa ai la ia e ma ngai la ia o luar ngami ya ele mi fo ya
le masina la tau ia o la sautina o le fono o nisi o vaenga o le fatulanga le masina ia tatou watu roa le masina ke o boe se po kala mal fu apele ta o valongo la wa matan fatala no ia o te losi taimi fo i ona au mai fo i lea o ba mantu le ia komiti le o tapendanga o tutotas a tono se taimi fo i ona failo le po le asi tūlanga pe o se tatou fu a fo i ni a wa leu te tau mana tua i le tausanga le nei o le whapeta i 5 tausanga ia ma fai fianga fo i masani ia va fianga falanga nu te lo paule va ngale ia o tapendanga masani fo i le o le sisi no tanga vai ma ia la tatou talia pe ia se tūlanga fo i o la ia ile ia talano anga le komiti o le tapendanga o le tutotas ia wa o te lo paula o le sia so le fa manatu o tatu tunu le la tamai nei pa uma le ia le tatu was fa manatu le o naitina ia wa le vona na ta ueni ia wa pi uma la satina nga solo lo le o fono le malua al mana ia o le taimi o le fono o le tulanga le o fa manu yanga le pi o mot a vai tele na nga ia le to tele ave ia mena ia si ia le au la usufono ia le ngatena mo fo isina sen ala o fa tau moli o te lo le ala malanga uma la fa tau moli o me lo au telefon ia mai se ia o fa moni yanga fo ia la o fa me tau lima ia la fa tau i la valava me fa pena ia na time ia kusala uma tulata le ia sa tupe le la fa tau mai le me alo fatina ia a ka lo fa ka ka moli ia pe ia manga ia le ai kianga ia le la fa alu lo la tupe fa me alo fatina ia umalanga lo isa va ia mai sa ata moli ke lo kule o isi va ngana isa va i ka penga mai moli ia le va ngana tikia mai ia por vai so fo de por va sonne ia fa na to se la to li mal ko si va de la ma fo o le va sonne ia fa ka sa mal fo ore pe va sonne ia o man tua pe o asola a tulanga pe na ia pe a onga lo le tamai a onga langa ia si o pradanga sa le mo e pe ia onga le mo nga ka fa nga ka mai ia wa mau ki ngoa fa fi o le fi au ngar ka kwa al fa pe o la talata nei oi ia le fa ngo le pulo apa ma le skolisi de kusala ke le no pe skolisi makua pa a pe no a se la ko li mai o makua la de ka ke ro ka ia me to wa oma a le o de pe la wi do al kama fo de la kusiaka e fa vai mai a utusiata ia mo na foi le tele na hanga mai te lo fa na u la to mo for na tale moni so wina le o tu sia tale a lo poema so ma ia ke fa mo so kolis ali inta mai tai ia o tupu mai e o tatu o tunu so i fu mai po wa fai lagi sa to wina kolis so le rupa fo ma ia te le to fa mo a wale al mazina nei le fa manan to le se lau to suli ma ale al kolis na le masina fo le tapena ile fitu suli ma tau sanga tu Josefo ia wale pe yo ni sina fa mo fa na tuino tau sanga wa o ia le wo ma tu le se lau tau sanga ko le jo avele le sai la tau sanga la tau ia telefoni sa o ni ia o nei ko ris ia mi vola ko le tu si ata le foi ia le ia nga tu siata le moe ia ke le foi anisio nai fanau ia uila tu tomai ia maua telero la tu sa ia wa fela tala ile tasio tama fanau sa fa pena ona mai le kolisila me sola ngale tu siata le moe le sa ia designinga to lava ia le fale sa mo foi le tu lisile ile ia tala ia ia le sunga e pesta ia unisi na tamani ilonga ia me se vol tamani vole i utana i vai tele o penehuro na kama voile kame o maa fatanga te maa me fa pena le na tale ni la to ia pio o tala no ai ona o le sao ne ia onga sa fa faile le mai ilo la to foi to mai mai sol tale sa le la watulanga na e ni so malo na tunu ule fa mana tu mai la to so fu lungal ta to por kalami e a pe ol fal to ya langi to i va ye ti peni
ia o lea e whaamanatu I lea so o lona soifua lea so o si tinala sia e le leile e ilona pito Samoa ilona pito to e lau lea lai whaapea mai e whakawhetai ki te atua ki te ola ma te mālohi kua foki mai ke whakatino ai nā tautuanga uma. Praise God. Ia ma le aso soifua le sunga le whaawhengainga ia Reverend Peter Ngafa Lokeni ia le na whaamanatuina lo na aso soifua le aso nafi sunga le whaawhengainga le ekalesia e whakasai whatoia pei ona mori mai ai ia lo whaanga o le sunga ia Sven o Tara Alama ia ma whaamniangana le aso soifua ia o le sunga le whaawhengainga ia manuia tele ia loa soifua Rev ia ele nei vaenga o le tai au ia e vo inisio malo le tunu e ngoia malua pe o la tona le sa soifua mfana mai il time tono il fono ia e vo inise o kere lopo iska mai ki ngoia moli Kele yai, to tele ia nei whanau nei e sua whai a mori. Ngā mori sai ngāla le ia singo. Ia wai, ngoko ko inga hore le mane, ma lo makua ia whai ngoa ia nei whanau I tutupunga le tei ni tei. Ia wa peo le usul fonga malua ai ola lortinga. Usul fono? Ia, whangoa le usul pe whangoa ia malua. Malua, Ia, me whapena. Mori sai ngāle. Pai da leo sau whaka mori ai ola le singa. Ia maloa I lau suka whaka mori. Ia wa manto foi ia nei whana foi le whapupu o la to ingoa. Ia la kulpe pa whanga. Uso mori level a wea tu pe whanga. Fua ta mori sai na lua whelua lima. O le tele o la tau e pe ona ta ua ia e sa e ia pine o fa mau vaenga ia ta ua e fa soan o tele o la tau nei fana foi na soifua mai te mitonu la vala u so le fon ia la tau foi o fa na ua fai au ia pe e fa pena ona u so le fono ia ala ua e whanau pe soifua mai ia se alos whiwhiau po se fue whaasino I whanau whiwhiau. Iong whaingolo le ia malua. Ona whaila utala ia ilo utau a inga lai whale tua te mine ino whale. Ia o le suafo le whale tua malua. Ia pe o le whamtalanga fo na o le temi na usua le folo na vai temi. Ia la sa whaingoa I le ingoa na malua. O mea le temi ne ia la ua koru malua le asina asimatou a inga. Ia o le whaingoa I lava I le sua whale tua na. Toru o moi ona. E au ke loa whape walaki langa o le ang whape whanau se sio o la whanau te mine. Ia whaingoa sa o ia morisaina I le se le anga o na mea. Sa o morisaina la ko. E ngala awara au Moli sainga sau. Ia. Moli. Voi le sira ka voi le o la rutina o ko an taimine ya. Ya fa ngolo ya parmene. Parmene io. Ka dia po afe uso fo parmene. Ia pe. Ziumi ia pe fa ngolo foi. Ya talia le aso. Ka ko ka dia pe uso fo parmene ya singa. Ia le la munu ia o se taimi o le fa ngolo le masina. Tasi vai ngolo fa ta dia to tele ya ma tonu ta ia fo ta tunu. Ya pe tala no tala tupe po le alava. Ya au liso vai ngolo o anga I tapo inga tatu tunu o staimi ka tamai ta weon tawa fia fa wonga wenga parmene le sunga ya fono taupa u le lo mafuta mai misala to ainga au kilani fa taro fa mai lua fionga fa so mai so I manguia fia foi o au kilani o ia o te roa le makala le Western Union ia mai easy le farenga easy ia ele a fainga le ia lang fa ko le tina ele o ka ko tina moni kala umanga vai ngo fa ngo fia fo la langi do ka ko ia ia ngar sen mai ia rungon melo le telefoni e ngomela ngar lisiki oso ia ia vai le vave ia ba ko ko inga la ko kara al cooper lo makua alo ta pera ina nei a so fua le yo fai mali o ta tu ai le sei puti a fai mai sei puti ia manaya
fai wa a ve la foi la wi kofe ngai lu mo la masingi ia wa ki foi la computer ia a maka foi ngwa ia email ma vai Facebook ia fa kwa maka nga benga po se meu ka tsukasi ia mo me fa Bevele talang noa ava ai talang noa tangata wa masani le routine o tai au ai leila wi yo le email po fera o ye email yo ia banga ia fa me ia ka ki nga benga ia sa skai ka sulu le woli ia po se me benga ia fai maria ora so nga fua ia ora so nga lokia malesi me ola pisi pour le satinal va sur le Ala winga o ani lua mea alofa lua mea alofa tape na mola satina so de kwa kele ar mea alofa de o ka ko ia foi ka ko kupa yo masania ka ko kupa foi de ele ia ka ko inga ila ia ele ia si ole vai nga ia le fa wala to ina ila nga ia fa ia ri semio ia ore nga kula nga ele ia ai ape alua fina u fa aulu ina wa ele si o nga le semio alo ia nga ko si la fia ia ore nga ila ia ore nga ila kama ai fo le ole ina ila wa tama le me su ele la ya ko ele se ko pe la ma fa ia wa la man me de ku ya ko fai fo yo de fe wa uma fa finya ma meu cards ma meu ora era ko me ora ko me afai aba on me ale fa bai mai ke card ia ave ya card ya na fa me la me alo fa nga card ni fa nga card ai dai ma se kupa ko hoi la o tanto wa ia tama ia la uma sangi na tina tu le umuku ia tapena le umu mo wa singa lu au singa lu au foi le lu au tunu ia masinga saka kalo foi le fa le fu ia pa mo lo me kwa oi ala nga fo kinga ke le ka mi fa le ko unga so le pa ida sa kinga ia ola ko fa mi fa ka Moni le ala ko ke le ala ko ida sa kama ola ko ka ka se ara fki ngon kama pe di mai o forti ngala fa ka mai nga wala sa ka mai yo me kas fa nga o fo nga ka mi ka sa ya o le sa o me fo le ko ngore ako vali ma me sa me nga na lua tele lo pena lua fa fonga ile tautonga le sunga Elena e Elena fa mai o vai o lo malos o mativa o lo mau o apena umala tangi to na tinaya o lua fa ila te mi sa fole wa la fa mai a mativa a mativa o lo mau o lo mau ya fa ila makiva o makiva a mativa o fo lo mativa Kana makua ke alga kale va ai so. Ya o ro ke no lo vai vai ko so le mapu fangare. E se me ko. O malosi o ke kausika. O vai lo yo lo ko so le mapu fangare. Nga file ka kalo ka mai ka sa e misi de ti ka ya mo le yo le woli ma le fia ka singa le leka ma ka ko fanga ma fanga o kala le boli yo mo kwa ula taluaya fa so o ma ai le to 5 minutos el tato proclame ya to mai e lo afiong el tato peso so i fo mas fa na we le o lu le lo ngoka Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, everybody. Happy birthday to you. Manuia to wasofana. Manuia to wasofana. Manuia to wasofana. Manuia le atua. Malo. Hey. Ho. Hey. Ho. Oh, sorry. Yeah, nga. Mia tele famna china soifua mas fana ultatu tunu ile neia sofua. Ya wa ta walunga to imalta to proclame Talofa Samoa ile nei vai ngole tai au
Ya e pe ona fa tau tai fo ile fionga sel aula ya mai sel la fionga la loli ya ile mamalu mal pa ia lau fa fonga ta walunga ta to pese mai la we pese ni foloa awa te fa u ya e pe ona ile ta to man lo ti tau avel fia lava ya male matanga le deiva ya so mai ta to fa vivianga nei ta to se mai ya ta to tala to sa mai le tio fa va loni sila ile nei ta ya manuia nei aso mamalu mal pa ia lau fa fonga